Tuni i zillai ding uh hile, zillai 39na a thupi, Kochuam sepkhawmna pha ti hi ahi. Sim ding a tâklat hi mun pani a um a, Romte bung 16 châng 17 leh 18, chuleh Ephesi bung 4 châng 11 a pat 16 chan a la ngaitha masa hitiu. Romte bung 16, châng 17 leh 18. Suapite haw, nangmau thu kihilna tawh kikâl a, kikhenna leh pûkna siamte chu vengpha ding leh kiheisan dingin ka don la hiu. Zia gual mite chun i Lalpau Khrista na chu a sêm puau in, amau gilpi na bep a sêm zaw hi. A kam thiam uh leh pâkchâkna thuteu chun mimawlte chu a thêm sek ui. Ephesi bung 4 châng 11 leh 16. Tichun, khenkhatte chu sawlchâk hi dingin, khenkhatte chu jawlnei hi dingin, khenkhatte chu Pathian thugen dingin, khenkhatte chu kochuam vâk ding leh khenkhatte chu zilsak ah pang dingin thilpiak a pe chiat a. Mithiangthote chu nasepna matchâk ah thuam bukim ding leh Khrista taksa chu siampi ting a, ginna leh Pathian chapa hetna lam ah i hung pi tin u, Khrista bukimna tawh kibang ah i hung kipumkhat theina ding un. Diklo tak ah zuauthepna gual ah pilgûk khel a mihing thêm kawm ah ziltilna thiguan langkhat langkhat ah a mut lum let theina ding ah naupang i hi tâk lona ding un. Himaleh, hepina thutak kigen in i luchang uh Khrista ah chun bangkim in khanglian thei hitiu in, ama ah chun taksa bâk zosia chu kilemtua a, kisutua leh kizopkhawm in, bâk tin in a sep ding chiat uh a sep phat leh taksa chu khangto in, hepina chun ama leh ama kilemto sek ngal a, ama leh ama a kilemto sek ngal a, ti hi ahi. I châng vop ding uh tuni hi Ephesi bung 4, châng 11 a pat 13 chan ahi. Vak sim ngal hitiu. Tichun, khenkhatte chu sawlchâk hi dingin, khenkhatte chu jawlnei hi dingin, khenkhatte chu Pathian thugen dingin, khenkhatte chu kochuam vâk ding leh khenkhatte chu zilsak a pang dingin thilpiak a pe chiat a. Mithiangthote chu nasepna matchâk ah thuam bukim ding le Khrista taksa chu siampi ting ah ginna leh Pathian chapa hetna lam ah i hung pi tin u, Khrista bukimna tawh kibang ah i hung kipumkhat theina ding un, ti hi i châng vop ding uh ahi. Tuni hin kochuam sepkhawmna pha ti hi zil ding i hiu a. Kochuam chu khawvel ahi Pathian sungkuan thutak khuam leh kingakna ahi zing ziakin, a hina chu khawvel mite mu thei ding ahi i latsak uh hi a poimaw ma ma ahi. A sung ah umte, kochuam sung ah umte'n le Jesu Khrista hoina leh thianthona latsak theina dingin, bang poimaw hem i ti leh kipumkhat tak ah sepkhawmna hi poimaw ahi. Ziakchun, kochuam sepkhawmna pha ti hi zil ding hiu a, thupi lawm thum in a kikhen kit a, pakhat khat in a la en hitiu. Pakhatna chun sepkhawmna pha umzia. Kochuam ah sepkhawmna pha umzia bang a hem? Kochuam chu dan ah i gen tâksa gual in Pathian sungkuan ahi. A lalna leh thuneina, ama â ding ah thisan ah, kochuam hi ama â ding ah thisan ah la chawksa ahi. Ama bep lo ngal chu thuneitu bik leh lal dang umlo himhim ahi. Kochuam a pan masak leh pan nunung in thu a paw pua, mihing sungkuan thil le ahi pua. Kochuam hi mimal kidoisakna mun le ahi pua, Pathian mi hiat leh doisakna donna mun ahi zaw ahi. Kochuam ah chun sepkhawmna pha kiti hi a hindan leh a ziapi ahi ngal a. Eima sâng ah midang phazaw ah i ngaina mun leh i kihepi, ei leh ei i kihepi gual in midang i hepi ding ti ah kiziltilna mun kochuam hi ahi zaw ahi. Ziaziakchun, sepkhawmna pha i nei theina ding ah chun, a na i seppiakpa i Pa Pathian hettheina leh a doi gual ah i sep chiat uh hi a poimaw ma ma ahi. Sawlchâk Paul inle zia gual hin ei la ziltil a, kingaitawmnate, nunnêmnate, thokzawna tawh hepina leh kidawtua zo tak ah Pathian ei kona ziak ah sêm buting ding ah i sep uh hi sepkhawmna pha chu ahi ti hin ei la ziltil a, Ephesi bung 4 châng 1 apat châng 3 khan mu thei a. Kochuam ah hin chanvo i nei leh neilo lam hilo in, dinmun gual zel ah ei kona chu a kibang chiat a. Zia chu i dinmun gual zel ah ei kona, Pathian ei kona chu bang hem, mi zosia ding hileh Pathian lopina ding ahi suak ahi. Kochuam ah dinmun ziak a hem, chanvo i tuakte ziak a hem, i poimaw ziak leh mat tâk i hi ziak ah i kisuam thei ding bangma kuama umlo ahi. Korinth ah khan le, Korinth kochuamte khan le, thagau thilpiak leh chan kibat lo ziakin sepkhawmna lam ah haksatna um in a kilang a. Poimaw deu leh poimaw lo deute, phachuam deu leh phachuam lo deute, chanvo pha leh phalo deute um in a kilang ahi. Sawlchâk Paul chun zia gual dinmun a um lai chun kochuam hi bang a gen em i ti leh, Sawlchâk Paul chun kochuam chu taksa tawh a tekhin a, taksa bâk chuam chuam umdan leh amau umna zawn chiat uh a poimaw dan uh a la gen ahi. Zia gual thilpiak, chanvo leh mawpuakna zosia hi mimal thil ah lawkna lam ahilo dan a gen a. Mimal thil ah lawkna lam ahi pua, kochuam pumpi masawn ding leh phatna ding ahi dan a la gen bawk ahi. Ziakchun, kochuam sepkhawmna pha chu member zosiate'n Pathian ei kona ziak ah sêm buting ding ah, eima mawpuakna ah phachuam ngai tak ah i theitawp i sua, i sepkhawm hi a poimaw ma ma ahi. Kochuam masate, thuthung thak lam ah i mute khan le memberte kha mithiam leh lopi tak takte umlo maleu le, a nei leh lamteu a kiphal dan dan uh a pekhawm u, a theitawp a sua u. Zia chun pumkhatna a siam a, hun chomcha sung inle mi tamtak in a kibelap pai uh ahi. Panina chun sepkhawmna pha in kochuam pumkhatna a siam. Sepkhawmna pha nei ding ah hin Lal Jesu leh a nungzuite hin kochuamte hi nasa tak in ei la ziltil a. Sepkhawmna phalo in thil tamtak a suksiat thei thute leh sepkhawmna pha ziak ah chun chanpha tamtak i chan ding thute hi ei la ziltil bawk a. Kingaitawmna leh thunuaigolnate, tawdaw theina leh chamna thinlung leh kingaisaktuana lungthim nei ah puakgik kidawnzangkhai tite, kipâkte, kipâkpi tia sepkhawmna ahi ziakin kochuamte hi pumkhat in ei la siam ahi. Ahiziakin, zia kochuam sepkhawmna hin kipumkhatna ding ahi bang poimaw hem i ti leh, i kipumkhat theina ding uh hi kochuam committee in le maw a paw pen a, a poimaw ma ma a. Committee bâk chuam chuamte le mawpuakna a nei chiat ua. Sawlchâk Paul in tihin a la gen a, Ephesa khua kochuam puitute kiang in, Nasepte bung 20 châng 28 khan tihin a la gen a, Pathian kochuamte, a chapa thisan ah a leisate chu vâk dingin, nanghaw leh la gan gualteu chung ah chun ching thei un. Thagau Thiangtho in amau haw chu entup ding ah a hun kote chu la hi ngal un, ti'n sawlchâk Paul in a la gen a. Kochuam committee kithutuakna leh sepkhawmna pha chun kochuam a kipumkhatna leh thagau lam masawnna a a tutsak sek ahi. Kochuam hin mi chi chuam chuam, mi chi chuam chuam i um khawm sek ua. Ziate chu kilunggual tak ah sepkhawmna pha i nei theina ding ua chun kochuam committee thu leh la a poimaw ma ma a. Amau chun Pathian lau kawm ah a thu a ngai ua, hepina tawh kilunggual tak ah a vaihawmnau chu kochuam â dingin a pha pen ahi. Kochuam committee leh committee bâk chuam chuamte sepkhawmna pha chun kochuam a kipumkhatsak a. Kochuam ah lal nasêmtute leh mipite'n le kochuam committee vaihawmna chu Pathian aw a ngai a, kingaitawm tak ah leh thunuaigol tak ah i zop chun kochuam pumpi kipumkhatna leh sepkhawmna pha siam ding i hiu. Pathumna chun sepkhawmna pha in Pathian gam a kêklian hi. Bang gual in sepkhawmna pha in Pathian gam a kêklian thei diam? Lal Jesu'n khawvel ah kochuam a dinna ziak pen chu ama sep bâk sêm ding ti ahi. La in le i la sa sek ua, Lalpa'n a sep bâk sêm dingin Lalpa'n kei ei guat tai, a ti sek kha. A gam kêklianna zel dingin ti ahi, zia hi. Van gam chabi le la pia hi. Zia mawpuakna leh nasep chu lawting tak ah sêm ding ah chun kipumkhat leh lunggual tak ah sepkhawm hi a poimaw hi ti i hiat uh a poimaw a. Phatchuam ngai tak in Pa kiang in Jesu Khrista'n le ti hin kochuamte â dingin a la dot piak a. Johan bung 17 châng 22 leh 23 khan hung sim lang ing ka tin. Eite ni pumkhat i hi gual ah, amau haw le pumkhat ahi theina ding un, nang in lopina lei piakte kha amau kiang in ka pe tai. Kei amau ah, nangma keima ah la um gual in, amau pumkhat ah a hung bukim theina ding un, nang in keima khawvel ah lei sawl ahi ti leh, keima lei hepi gual ah amau le la hepi ti leh a het theina dingin, ti'n kochuamte â dingin a la pauchap ahi. Kithugual ah sepkhawmna pha chun kochuamte hin Pathian i chawihoi u. Midangte le kochuamte lak ah pantha nopna a siam thei bawk ahi. Kochuam dinlim lai ah khan le, Thuthung Thak lam ah kochuamte khan le, Nasepte bung 2 châng 16 leh 47 khan, ti hin a kilang ah, kochuam umdan ti hin a kilang a, hung sim lang kit ding ka tin. Nisin in temple ah hun a mat khawm sek ziak un, a in un vaithum a phel sek ua, a anteu chu lungthim kipâk leh huangphal tak in a ne sek ui. Pathian a pâk zing ua, mitin doisakna a chang un, chuleh nisin in Lalpa'n a lak un hukdam a um dingte chu a hun belap zel tai, ti i mu hi. A thupi ma ma ing a, kochuam masa lamte umdan a kilang a, kithugual leh kihepi tak ah a neiteu kha a kikop dial dial ua, zia chun mi tamtak amau lak ah pang nuam in a hip khawm a, nisin in gingtu thak a kibelap zel ahi kha. Lal Jesu'n le ti hin a la gen a, Mathai bung 18 châng 19 khan, Zia hi a vêl in ka hun hil kit la hiu: Lei chung ah mi pani'n kithugual tak ah thil la dot uh chun, ka Pa van ah um chun hi piak ding ahi, ti ei la hil ahi. Zia hin kithugual tak ah sepkhawmna pha chun kochuamte kipumkhatna ding ah lampi poimaw tak ahi dan a tâklang ahi. Zia khawvel ah hin Pathian gam kêklet zelna ding ah hin member tam le tawm thu ahilo in, kochuam lopi leh neu dan thu hilo in, hausak leh genthei dan hilo in, thiamna leh pilna ah poimaw pen pua. Kochuam neitu Lal Jesu â ding ah i kilungtuaknau a phat leh phatlo in a kinga zaw ahi. A tawpna pen ah chun kochuam sepkhawmna pha neina dingin vaihawmna dik a poimaw a. Zia vaihawmna ah thupukna chu kochuamte'n i zop uh hi a poimaw ahi. Puitute leh member zosiate'n i kihiattuana pha, kitângnêl tak ah kipawl thei hi a poimaw a. Kipâkte kipâkpi, kapte kapi ah, i sep phatteu kihiatpite hi sepkhawmna pha neina ding ah chun a poimaw ahi. Sepkhawmna pha umna mun ah, umna mun kochuamte chu, kochuam ah chun, kochuam hi a kineisak ua, a tângnêl ua, kochuam thusuak sêm buting dingin tawm ngai tak in a la sêm sua sek uh ahi. Zia gual ah sepkhawmna pha, thâkla um tak leh doi um tak ziak ah chun Pathian gam chu a hi det a, a hung lian deu deu sek ahi. Hi chu tuni i zillai uh hintin, genkhawm ding mun pani, genkhawm ding pani a um a. Pakhatna chun, kochuam ah i sepkhawmnau hi phatawk in i hiu em? Sepkhawmna phazaw i neina ding un bang bawl le hin a pha diam? Panina chun, kochuam sepkhawmna pha a um theilona ziak i hiatteu genkhawm tiam hitiu, ti hi. I chan tu tuni zillai uh hintin ka kipâk ahi.